Бала сак бүлмәһендәге бөхтәлек, уенсыктар, китаптар, тигез төзелгән кумталар хужаһын тугры көткәндәй ул яраткан тәртипте хаклай. Тик фоторәсемде рәхимһез караһыдатка тоткан тасма менән алтын йондоз, герой медалы, уйдарды аяуһыҙысын барлыкка әйләндерә. Хәрби заданиянан кайтмаган Өфө егетенә югары награда үлгәндән һуң бирелгән. Максим Серафимовтың ата-әсәһе дини кешеләр. Улдарын православие канундарында тәрбияләгәндәр. Иман, ватан, намыс төшенсәләрен өстен куеп. Жил по принципу «жизнь Родине, честь никому». Һәләтле, талапсан, яуаплы, Максимдың холкын тасвирлаганда тап ошо һүҙҙәр яңғырай. Хәрби һөнәргә ҡыҙыҡһыныуы ла әле уҡырға өйрәнгән сеүек асылған. Әсәһе уның бәләкәйҙән һорап алдырған китабын күрһәтә. Әкиәт түгел, ул ҡорал төрҙәре тураһында. Улының мәктәп тамамлағас Рязань һауа десант юғары команда училищеһына барырға ҡарар итеүен дә, офицер булғас хәрби хеҙмәттең иң ҡыҙыу нөктәләренә барырға теләк белдереүен дә күндәм ҡабул итә әсә. Ғаиләләге тәрбиә канундары ҡушыуынса. Вот для меня это такой какой-то сакральный момент, когда я ему сама сказала: иди, поступай, как тебе нужно, как ты считаешь нужным, как бы выполняй свой долг, как тебе нужно. Мы уже принимаем любой твой выбор. Махсус хәрби операцияла өлкән лейтенант 2022 елдың 24 февраленнән катнаша. Көс буенса күпкә куәтле һөҗүмгә 10 сәгатьтән ашу каршылык күрһәткәндә, үз иңенә командир бурыстарын алган Максим Серафимов хезмәттәшләрен коткарыр өчен гранатаны кәүҙәһе менән ҡаплап һәләк була. Үҙеңдең көслө һыҙаттарыңды белеп, талап ителгән мәлдә дөрөҫ ҡулланырға Максимды бәләкәйҙән шөғөлләнгән грек-рим көрәше лә өйрәткәндер. Ошо залда ул 9 йәшенән башлап 9 йыл даими шөғөлләнгән. Башҡортостан беренселеге, Волга буйы федераль округы, Рәсәй кимәлендәге ярыштарда юғары һөҙөмтәләр күрһәткән. Спорт мастерына кандидат дәрәжәһенә өлгәшкән. Физик әҙерлеге генә түгел, теләге, тырышлығы, ныҡышмаллығы менән алдырған. Күнегүҙәр егеттәрҙе һаҡланырға ғына өйрәтмәй, боронғо көрәш философияһы тормошҡа мөнәсәбәт менән ғәҙел көрәшкә әҙерлек. Мы воспитываем детей и говорим, что вы будущие защитники Родины своей, вы будущие защитники своих родителей, своей семьи. У нас борьба такой вид спорта. Батырлык өсөн медалы менән бүләкләнгән Тамирлан Илһамов та үсмер яшенән спорт менән шөғөлләнгән, физик әҙерлеген нығытҡан. Волейбол, еңел атлетика буйынса район һәм республика ярыштарында призлы урындар яулаған. Әбйәлил районы үҙәге Аскарда Советтар Союзы геройы генерал Таһир Кусимов исемендәге гимназияла уҡыған. Бөгөн был уҡыу йорто диуарында батыр яҡташыбыҙ истәлеген таҡтаташ һаҡлай. Мин ҡайттым күрергә, түҙмәнем. Мин хәҙер һәйкәлдә йәшәйем. Исемем, фамилиям яҙылған. Мин бар, тип мәрмәргә уйылған. Көслө рухлы, ғәҙел һәм тырыш егет армияла хеҙмәтен тултырғас хәрби контрактҡа ҡул ҡуя. Рәсәй һауа йыһан ғәскәрҙәрендә махсус тәғәйенләнештәге һауа ракета һөжүменә ҡаршы 1-нсе армияның 4-нсе һауа оборонаһы дивизияһы гвардия зенит ракета полкын тәьмин иткән взвод тренажеры етәксеһе, техник вазифаһында хеҙмәт итә. Сирияла, Тажикстанда махсус хәрби бурыс үтәй. Украиналағы махсус операция барышында Донецк Халыҡ Республикаһы күген һауа һөжүменән һаҡлай. 2022 йылдың 4 июлендә махсус тактика ракета төркөмөн ышыҡлау маҡсатында ҡупҡан яуҙа һәләк була. Шәхси состав һәм ҡоролманы үҙ ғүмере исәбенә һаҡлап ҡала. Батырлығы өсөн Тамирлан Илһамов үлгәндән һуң Рәсәй геройы исеменә лайыҡ. Ну, я бы хотела, чтобы злые языки его не трогали. Самое главное. Не пачкали его имя. А мы его знаем таким, каким мы его знаем. Яңауыл районы Иске-Вәрәш ауылы халҡы яҡташтары Рәсәй геройы Игорь Насибуллиндың истәлеген мәңгеләштерергә ҡарар иткән. Парк урамы уның исемен йөрөтәсәк. Буласаҡ офицер Иске-Вәрәш мәктәбендә уҡыған. Хәрбиҙәр ғаиләһендә тыуған һәм илһөйәр тәрбиә алған егеттең ғүмерен армия менән бәйләргә ҡарар итеүе аңлашыла. Уҡыуын ул Кемерово радиоэлектроника кадет корпусында дауам итә. Артабан Ҡазан танк команда юғары училищеһын тамамлай. Өлкән лейтенант Украинаға махсус хәрби операция биләмәһенә Белгород өлкәһе Валуйск ҡалаһында 3-нсе мотоуҡсы дивизияның 237-нсе танк полкы составында йүнәлтелә. Игорь Насибуллин етәкселек иткән танк ротаһы Балаклеяны, Гусаровканы, Изюмды азат итеүҙә ҡатнаша. Яуҙарҙың береһендә офицер ауыр яраланған хәрбиҙәрҙе эвакуациялауҙы үҙенең танкыһы менән ышыҡлап тәьмин итә. Ләкин Игорь Насибуллиндың танкыһына ракета эләгә. Экипаж ут ҡапҡан машинанан сығыуға миномет утына эләгә. Ялҡындан хеҙмәттәшен сығарырға ярҙам иткәндә офицер үлемесле йәрәхәт ала. Хәрби бурысын үтәгәндә күрһәткән батырлығы һәм ҡаһарманлығы өсөн Рәсәй
Президенты Владимир Путин карары менән өлкән лейтенант Игорь Насибуллинга Рәсәй герое исеме бирелде. Башкортостан башлыгы Батырдың ата-әсәһенә республиканың югары наградаһын Шаймуратов орденын тапшырды. Пусть будет он настоящий герой, просто настоящий герой. Я хотел, чтобы это у вас было. Хәрби каһарманлык күрһәткән якташтарыбызның исемен һәр кем белһен һәм ихтирам итһен. Ошо максат менән Игорь Насибуллиндың укыган мәктәбендә уның истәлегенә тахта таш куелган. Киләсәктә герой партаһы ла урынлаштырылыр. Ил бердәмлеге һәм халык иминлеге өчен башын һалган кыю ватандашларыбыз мәңге хәтердә. Ихтирам һәм игътибарды мемориалдарга һалган сәскәләр генә түгел, ысын ватан хаксыһы тәрбияләгән гаиләләргә карата хәстәрлекле мөнәсәбәттә дәлилләй. Нафиса Кинябаева, Урал Шарипов, Зарема Хисматуллина, Хәбәрдар, Башкортостан.